Ahellil wis 133, asefru n walluy sɣur Dawed, yeqqar: Acḥal yelha, acḥal ifaz mi ara dduklen watmaten, ttilin akken. Am zzit ɣlayen yemmaren ɣef uqerru, tettṣubbu ɣef tamart, tamart n Harun. Tneggi ɣef ugarд n llebsa-s. Am nnda n wedrar n Ḥirmun i d-ikkaten ɣef tɣaltin n Siyun. Dinna i d-ittak Umeɣlal lbaraka akked tudert i dayem. Amin, amin, amin.